Ma non sono Alessandro. Sono un pagli. Samalaiset juhlivat paljon kerkeä. Ja kun te miettii, että se paljon liiva täis. Se kaalu umpeessa 40 kiloa. 40 kiloa, okei. Okay. Kasvi 45, eikö se ole? Niin. 45. Ole hea. Näitä. Niin. Mitä sä selle palliga tehdä oskat? Niin, palun, kohe. Okei, okay. See on 45 kiloinen pall. Just. Okei. Okay. Niin. äkki veits mussi ka, et see nagu lõbusamme. Jaa, palun. Tavai. No nii! On ikka poisis rammu küll. Nii. Midagi siukest ma pakun välja? Geniaalne! Geniaal! No, see oli geniaalne. Geniaalne, vaata seda ma usun. See töötab. See on mees! See on mees, kes tuleb... Vabandust, nainen, eks ole? Ma ei võta isiklikult. Just! Aitäh, Susi! Aitäh!